Yie mbuo taux naaiv nzangv-ndaix ciangv daaih loh. Ih ndorm naaiv 4 hlaax 13. Yie mbuo taux naaiv daaih liuz dangh yie mbuo lauh bieqc nzangv-ndaix aqv. Laengz zingh. Nzangv-ndaix jiez sin daaih loh. Mangc mv buatc ga'ndiev. Naaiv yiem naaiv koiv-hlen, liuz mangc faaux jiex bung, faaux haav bung, haav zouv haav, mangc daaih buangv nzengc lorqc naaiv, janx buangv nzengc aqv. Haaix ndau yaac buangv nzengc aqv. Baac mbuo mangc gaax maah, mangc gaax. Naaiv maaih ndorn mi'aqv loh. Njiec gau maaih ndorn mi'aqv. Ndiev go cuotv ndiev nzengc mi'aqv. Ndiev go gau cuotv ndiev daaih taux ndiev. Mv koiv-hlen hnamv deix sic lorqc, janx yuangv dingc lorqc naaiv. Gaax mangc bieqc jiex bung dorng, mangc m'zing jomc nzengc mi'aqv lorqc, mienh daaih buangv nzengc naaiv koiv-hlen lorqc. Biauv mbaengx mbaengx, hepc biauv, nzueic dingc. Taux ndiev mbaengx mbaengx nyei mingh mangc jomc wuov ndiev nyei loh. Naaiv yiem naaiv koiv-hlen, liuz mangc faaux jiex bung, faaux haav bung, haav zouv haav, mangc daaih buangv nzengc lorqc naaiv, janx buangv nzengc aqv. Haaix ndau yaac buangv nzengc aqv. Baac mbuo mangc gaax maah, mangc gaax. Naaiv maaih ndorn mi'aqv loh. Njiec gau maaih ndorn mi'aqv. Ndiev go cuotv ndiev nzengc mi'aqv. Ndiev go gau cuotv ndiev daaih taux ndiev. Mv koiv-hlen hnamv deix sic lorqc, janx yuangv dingc lorqc naaiv. Gaax mangc bieqc jiex bung dorng, mangc m'zing jomc nzengc mi'aqv lorqc, mienh daaih buangv nzengc naaiv koiv-hlen lorqc. Biauv mbaengx mbaengx, hepc biauv, nzueic dingc. Taux ndiev mbaengx mbaengx nyei mingh mangc jomc wuov ndiev nyei loh. Lamh taux Denver, taux Denver, wuov lamh taux daaih taux aqv lorqc. Njiec lamh deix njiec loh naaiv. Njiec haiv aqv. Ndortv bungx ndortv jiex. Cuotv daaih loh, cuotv taux naaiv daaih loh. Cuotv taux naaiv daaih nziaauc aqv. Taux naaiv Denver daaih. Dongh norm bieqc Southwest naaiv. Daaih buo norm ziangh hoc lengh lamh biei norm loh yiem wuov jiex Tampa Bay daaih. Tampa Bay daaih naaiv Denver. Yie Denver daaih da'nqaang faaux jiex. Yie mbuo daaih cuotv lorqc. Yie naaiv Denver faaux jiex Fresno 2 โมง 2 นาที. Mv maengx nor cuotv aqv. Yie mbuo yaac cuotv aqv. Jangx mangc jangx daaih, daaih, wuov norm cuotv, yie mbuo nyei yaac cuotv, wuov norm yaac cuotv. Guei jienv mi'aqv. Guei jienv mi'aqv. Wuov norm yaac jiez sin aqv. Daaih loh, mi'aqv loh. Jiez sin loh. Deic-bung njiec nzingx kuaaiv nziex faaux gu'nguaaic. Cuotv daaih loh, cuotv daaih. Njiec taux haav daaih liuz mingh ndau lorz wuov mbuoqc, mingh zorqv mbuoqc. About 20 minutes ago. So only those Southwest passengers should be picking up any bags at carousel number one. Only Yie mbuo daaih taux naaiv daaih zuov cie, zuov yie mbuo cie mv gaengh buatc taux. Daaih yie mbuo cie taux, taux daaih loh, yie mbuo taux nzuonx taux Fresno daaih loh. Nzuonx taux Fresno daaih. Zuov jienv dauh mangc gaax. Haav deix ndiangx yaac nzueic gorx, ziangh daaih nyei mba'hnoi ndortv maengx ziangh duqv nzueic gorx.